قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين، آمين. Tiadakah engkau dengar firman Allah Ta'ala, halaman 50, baris ketiga dari bawah. Tiadakah engkau dengar? Maksudnya, nyawa mendengar kada, jar sidin. Jar Imam Ghazali. Firman Allah Ta'ala yang babunyi nang kaya ini nah, أبى واستكبر وكان من الكافرين. Enggan ia, ia manusia. Jadi manusia nintu enggan, kada menerima lawan kebenaran, menolak lawan kebenaran, dan takabur, sebab inya baisi hati yang sombong. Dan adalah ia termasuk daripada orang yang kafirin. Apabila kesombongannya nintu parah sampai meremehkan lawan yang bujur, murtad sudah. Jadi hati-hati, kebenaran itu datang dari Allah, datang dari para nabi, datang dari para wali. Lalu kita remehkan, meremehkan kebenaran, meremehkan syariat, meremehkan Allah, maka itu adalah puncak dari keparahan sombongnya seseorang. Maka orang tersebut murtad sudah. Nah, kalau kita sombong, cuma sekadar kada menerima yang bujur, tapi belum menganggap remeh, dosa besar. Sombongnya itu dosa besar. Tapi kalau sudah meremehkan, arti meremehkan, menganggap kada apa-apa, biasa aja. Padahal itu datang dari Allah, ini sudah murtad. Maka hati-hati meremehkan perkara yang datang dari Allah, itu hati-hati. Nah, sebab itu parahnya sebuah kesombongan sampai meremehkan. Bisa meliwat ucapan, bisa meliwat tindakan, inya meremehkan tadi. Bisa meliwat sikap. Maka supaya hati itu selamat, karena sifat meremehkan, sifat sombong, itu hendaknya di hati. Supaya selamat, kita tadi hendaknya menerima aja dengan setiap kebenaran, walaupun kada kawa belum meamalakan. Jangan sampai ditolak, amun menolak sombong. Sampai meremehkan, itu sudah murtad hukumnya. Mana dalilnya nih? أبى, enggan, menolak. واستكبر, karena di hatinya ada sombong. وكان من الكافرين, maka inya digolongkan termasuk orang-orang yang kafir. Contohnya semalam iblis. Dan adalah takabur dengan hati. Nah, jadi takabur itu urusannya hati. Maka meninggalkan akan dia atas engkau, atas enggan ja kita. Maka hendaknya meninggalkan akan dia atas enggan dan kufur dengan zahirnya. Satu dulu, itu penjelasannya aja. Dan tiadakah pula engkau dengar akan firman Allah Ta'ala berikutnya? ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. Ini tambahannya pulang dalilnya. Jadi ini perkara masalah hati, wajib kita menjaga dari sifat yang kada bagus. Sebab sifat kada bagus ada di hati dilihatakan menyirit orang tadi ke dalam api neraka. Apabila parah, ya sampai kekal dalam neraka tuh. Nah, gara-gara urusan hati. Artinya, dan tetapinya dikekalkannya kepada bumi. Maksudnya, orang tadi lebih suka hidup di dunia. Karena hatinya mencintai dunia. Itu maksud mengekalkan kepada bumi. Maksudnya, inya أخلد إلى الأرض, handak hidup lawas, handak salawasan di muka bumi ini karena hatinya sudah tercintai lawan dunia. Dan mengikut ia akan hawanya. Arti hawa itu kehendak yang kada baik. Karena ada fasilitasnya, tarasai nyaman hidup di dunia, rami lawan dunia, lalu kada hakun ai mati. Itu sifat orang-orang munafik ya kita, kaya itu. Ini pun perkara hati jua. Jadi hati ini bila kada diarahkan kepada mencintai Allah, mencintai Rasul, mencintai orang-orang soleh, mencintai akhirat, ibadah, mun kada diarahkan ke situ, inya liar hati nih. Makanya mencintai sesuatu yang zahir-zahir aja. Bila zahirnya nyaman, cintainya. Itu pang. Maka yang kita lihat nih dunia. yang kita menyangka bahwa dunialah yang menyamani kita, lalu dicintai. Dunianya ada pulang, lalu disayangi. Nah, karena inya terlanjur sayang, terlanjur tanyamani, indah bapisah lawan dunia. Itu pemahaman walakinnahu akhlada ilal ardi wattaba'a hawah. Maka adalah ia, ia manusia yang hatinya sudah rusak nih, ia cenderung, nah, dan mengikuti bagi hawa dengan hatinya. Maka menanggung demikian itu atas dosa yang mengekalkan dengan dirinya. Lalu jadi babanyak dosa yang digawinya. Gara-gara satu haja, hati tadi kada bahadap kepada Allah. Maksud kada bahadap, kada bujur-bujur mencintai Allah. Nah, kita ini sekurang-kurangnya mencintai perkara yang menyelamatkan kita di akhirat, itu barang. Sekurang-kurangnya mun kada kawa mencintai Allah tuh, sebab barataan pacang mati kena. Kalau yang dicintai ini cuma dunia aja, maka enggan kita berpisah lawan dunia. Nah, tapi kalau kita cintai itu perkara akhirat, maka kita bersiap-siap untuk menghadapinya. Dan tiada engkau dengar akan firman Allah Ta'ala. Nah, pulang. Nyawa jar sidin kada mendengar ka firman Allah Ta'ala. Ini perkara urusan pentingnya menjaga hati nih. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bih awwala marrah. Wa lahum wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Nah, dan kami palingkan hati mereka itu, itu buat kami setelah. Dan kami palingkan hati mereka itu. Jadi Allah Ta'ala ini, bila orang tersebut beribadah kah kada ikhlas, maka Allah Ta'ala berpaling dari inya. Nah, atau beribadah misalnya riya, Allah pun berpaling darinya. Arti berpaling darinya, Allah kada menerima ibadahnya. Maka hatinya tadi bertambah rusak, padahal gawiannya beribadah. Kami palingkan hati mereka itu dan mata mereka itu. Jadi hati itu berpaling dari Allah, mata pun hanya melihat yang zahir-zahirnya aja. Kada sampai melihat kepada keesaan Allah. Siapa itu sebabnya? Sebab hatinya buruk. Jadi hati yang buruk, yang berpenyakit, itu kami palingkannya Tuhan. Sehingga yang dipikirakannya kada Allah lagi, yang dilihatnya pun kada kebaikan Allah jua. Seperti barang yang tiada beriman mereka itu pada permulaan kalinya. Nah, jadi memang orang-orang yang di akhirnya buruk biasanya di awalnya memangnya buruk. Napa awal-awal orang yang buruk nih, dari awal memang kada katuju menuntut ilmu, kada tapi mau dengan orang-orang saleh, kada mencintai, disuruh beriman lawan Tuhan, kada bujur-bujur beriman. Nah, ini awal-awal ngarannya. Maka ujung-ujungnya pun nya menerima keburukan. Dan kami tinggalkan mereka itu di dalam tughyan. Tughyan itu yakni kebinasaan yang berulang-ulang, taraddudnya mereka itu. Nah, jadi ya kita arti berulang-ulang taraddudnya tadi menentangnya lawan Tuhan itu terus menerus. Di awal-awalnya sudah menentang lawan Tuhan, barakat hati itu, sebab hati ya kita rusak. Nah, karena di pertengahan menentang pulang lawan Tuhan, maksud menentang lawan Tuhan ini kebenaran ditentangnya. Nah, itu sabarataan barakat hati, sabab hati ya kita. Orang tuh kada basambahyangan, kulir segala macam, itu karena hatinya. Bukan karena badannya, badannya sehat aja. Nah, cuma hatinya sekarat ya kita. Nah, lalunya wani berulang-ulang menentang Tuhan, taraddudnya mereka itu. Arti taraddud itu berulang-ulang. Dan karena makna inilah, hai laki-laki, takut segala hamba Allah yang khawas atas hati mereka itu. Arti takut tu jagalah, wahai laki-laki, hamba Allah yang khawas. Yang khawas tu yang bujur-bujur sungguh-sungguh handak melihati akan hatinya, dijaga hati itu. Dan sebahagian ulama yang khawas itu menangis mereka itu atasnya. Nah, sampai-sampai mereka tu saking memperhatikan lawan hati, menangis lawan hati ini nih. Amun kita kan tatawa-tawa aja kok, padahal hati kita rusak. Nah, dan memalingkan mereka itu akan pertolongan mereka itu kepadanya. Artinya kepada Allah, mereka hari-hari meminta doa supaya Allah menjagakan hati mereka, itu maksudnya. Itu pun digambarkan oleh Quran seperti firman Allah Ta'ala yang mensifatkan mereka itu. Jadi ada orang-orang kekasih Allah, wali-wali, padahal sudah wali. Nah, sudah soleh orangnya, tapi hari-hari mereka itu tetap menangis lawan Tuhan. Minta jaga supaya hati ini tetap berhadap kepada Allah. Sebab bila inya berpaling lawan Tuhan, gelap, lalu timbul penyakit. Nah, Allah mensifatkan mereka itu dalam Al-Quran, "Wa yakhafuna yauman tataqallabu fihil qulubu wal absar." Nah, mereka itu orang-orang saleh, takut segala mereka itu akan satu hari yang berbolak-balik di dalamnya hati dan mata. Jadi satu mata manusia itu hati itu berubah. Nah, jadi Allah lah yang sanggup menolongi seseorang nintu. Maka orang-orang wali ini sadar. Karena mereka sadar, hari-hari mereka itu menjaga lawan hati mereka. Nah, itu maksudnya. Namun kita ini jangan sampai satayuhnya aja kita lawan hati. Jadi mulai bangun guring sampai kena guring pulang, yang kita itihin itu nah hati. Maksud hati ini niat dan pandangannya. Itu diitihi. Maksud hati itu napa garang ya? Niat. Arti niat ini aku nih bagawi napa garang tujuannya? Satu. Dan yang kulihat napa garang nih? Yang aku boleh lihatnya apa yang dilihat? Itu maksud hati di sini. Nah, itu yang diawasi banar, dilihati banar. Bahkan orang bahari nintulah saking mereka tuh menjaga lawan hati, padahal sudah wali Allah Ta'ala. Mereka nintu tetap maambil barakat lawan guru-guru mereka. Padahal lawan Allah tuh sudah cugat tuh, tetap mereka merasa kada sanggup berlepas dari barakat guru-guru mereka. Nah, itu orang bahari itu. Jadi lawan guru tuh barakat guru, barakat guru, barakat guru. Karena yang muridnya gitu pulang barakat guru, terus dia barakat guru. Padahal Allah sudah cugat. Karena mereka kada handak berlepas daripada barakat orang-orang saleh bahari. Nang kaya itu. Nang kaya Habib Abdullah Al-Haddad. Murid ulih Habib Umar Al-Attas ni nah. Habib Abdullah Al-Haddad itu kan wali Allah. Sidin tu umur 4 tahun mata sudah buta. Al-Haddad yang menyusun kitab Adabu Sulukil Murid tuh. Yang menyusun kitab Hikam Al-Haddad, yang menyusun kitab Risalah Muawanah, yang menyusun Wirid Wirdul Latif. Banyak susunan sidin tuh. Yang menyusun kitab Nasihat Diniyah sidin jua. Nah, banyak kitab sidin tuh. Nah, umur 4 tahun mata sidin buta. Menurut kabar tuh karena penyakit apa? Karena penyakit cacar kah apa kah? Buta 4 tahun, sudah mulai lagi halus sudah. Artinya tuh mata tuh bersih jar sidin, kada jadi, kada termasuk menggawi atau melihat sesuatu yang diharamakan tuh karena sudah buta. Mulai dari umur 4 tahun. Sedangkan balig itu kan umur berapa? Nah. Masa remaja sidin, masa remaja tuh umur 7 tahun, 8, 9, 10, nah remaja nintu. Itu kalau menurut kabar, masa remaja sidin tuh nah. Nah, tiap malam sidin itu sembahyang dua rakaat di tiap masjid. Masjidnya kalau kada salah 360 masjid. Tiap malam, mata buta dan itu masa remaja. Nah, masa remaja tuh, amun kita masigit yang sebelah rumah gin kada tanaiki berapa tahun sudah. Nah, sidin tiap malam 360 masjid kalau kada salah itu, kada salah ulun nah. 360 masjid, setiap satu masjid dua rakaat sembahyang sidin, sembahyang sunnah tuh. Nah, tiap malam nang kaya itu. Bahkan menurut riwayat sidin selain dari masjid tuh, yang di rumah aja tuh ratusan-ratusan rakaat sidin sembahyang. Itu masa remaja. Sudah nang kaya itu, apalagi mun tuhanya kan. Nah, sidin ini murid, salah satu murid kebanggaan Habib Umar Al-Attas yang menyusun Ratibul Attas. Nah, lalu Habib Abdullah Haddad ini sidin bukan wali biasa, tapi wali kutub. Pimpinan wali kutub di masa sidin. Memimpin kawalian selama kurang lebih 40 tahun sidin. Jadi selama 40 tahun itu seluruh wali di telapak batis sidin berataan. Itu seluruh wali selama 40 tahun. Itu Habib Abdullah Al-Haddad. Bahkan kealimannya itu melebihi alimnya Imam Ghazali. Nah, itu Habib Abdullah Al-Haddad. Walaupun sidin ini kada bisa berlepas dari ilmu-ilmu Imam Ghazali. Padahal alimnya luar biasa, tetap sidin umpat di madhab Imam Syafi'i, tetap. Padahal seandainya sidin maulah madhab seorang, bisa. Nah, akidahnya Asy'ari, tauhidnya Asy'ari akidahnya, fikihnya Imam Syafi'i sidin. Nah, tasawufnya umpat Imam Ghazali. Imam Ghazali kenapa? Karena dari Imam Ghazali ini terus sampai kepada Imam Junaid Al-Baghdadi. Terus bersanad barataan tuh sidin tuh. Padahal sidin lawan Rasulullah yaqzatan. Nah, urang nang kaya ini nah, napa ucapan sidin? Aku, jar sidin, kadada yang kuandalkan malainkan guru-guruku bahari jua. Padahal sidin sudah lawan Allah Ta'ala luar biasa. Nah, saking tawadhunya nintu nah. Jadi orang-orang wali nintu makin kenal dengan Allah, makin tawadhu. Makin tawadhu jar kita. Ada kita ini kan karenanya kada pinandu lawan Tuhan, lalu marasa harat, maandalakan lawan amal. Nah, orang-orang wali kada wani maandalkan lawan amal. Tetap yang diandalkannya adalah syafaatnya guru-guru mereka. Jadi ujar Habib Abdullah Haddad, aku ni kadada apa-apanya. Mun kada guru-guruku jua memberi syafaat, mun kada salafus saleh, mun kada salafuna, orang-orang bahari kami yang memberi syafaat. Nah, kami kada wani, aku kada wani jadi keluar daripada ajaran salafnya kami, orang-orang bahari-baharinya kami. Nah, itu Habib Abdullah Haddad kaya itu. Imam Busiri kaya itu jua sama. Padahal Imam Busiri ini wali Allah luar biasa, makamnya tinggi. Tetap sidin kada wani jua sidin maandalakan amal sidin. Sebab mereka nintu sempurna tawadhu. Nah, ujar Imam Busiri, "Ya Rasulullah, ulun ni kena di akhirat, ni gambar urang tawadhu tu lah. Nah, ulun ni kena di akhirat kada wani maandalkan ilmu ulun, amal ulun, kada wani maandalkan burdah ulun yang ulun mangarang tu, kada wani," jar sidin. Nah, yang ulun andalakan syafaat pian. Nah, itu tergambar, terlukis di dalam syair-syair burdah Imam Busiri. Nah, sama nang kaya kita tuh harusnya kaya itu jua. Padahal kita ini kan alim kada jua ya kalo. Nah, alim kada jua. Gawian maksiat hari-hari. Nah, amal kita banyak kurangnya, banyak cacatnya, banyak kada ikhlasnya, banyak kada khusyuknya. Lalu kita maandalkan amal, wani banar. Handak masuk surga tuh maamalakan amal, hati kita kaya buruk. Hati kita banyak panyakit. Nah, kada kawa melihat urang nyaman, hiri. Kada kawa beribadah sedikit, riya. Kada kawa beisi kebaikan lalu handak menyambat-nyambat. Itu hati kita yang menandakan bahwa amal kita itu banyak kemungkinan ditolaknya. Maka handak masuk surga. Sedangkan surga nintu larang. Nah, lalu kita nini harus sadar, kita masuk surga bukan karena nilai dari amal kita. Harus sadar nintu. Seandainya nih kita masuk surga, itu murni kemurahan Allah. Nah, murni karena syafaat Rasulullah, murni karena barakat orang-orang saleh kita nih masuk surga. Mun amal kita aja jauh, jauh ya kita. Kita nih asal bujur menghitung-hitung, seandainya hari ini kita nih meninggal dunia, bisa masuk neraka sako. Mun kada kemurahan Tuhan jua tuh yang iyanya. Mun kada maharap syafaat Nabi jua. Mun kada maharap barakat guru-guru kita bahari-bahari nintu. Nah, inilah yang disuruh kita patut ya kita, termasuk cara berpikir orang yang handak menjaga hati. Jangan sampai kita model kaya rasa baharatnya, menganggap amal banyak, menganggap kebaikan banyak di sini, lalu merasa patut masuk surga. Ini hati yang takabur, hati yang sombong, nang kaya itu. Nah, maka wa yakhafuna, bubuhan orang-orang bahari takutan banar, menjaga banar lawan hati mereka nintu. Telah menjadikan kami dan kamu, maksudnya mudah-mudahan menjadi Imam Ghazali, menjadikan akan kami, akan aku jar sidin, dan kamu sekalian oleh Allah termasuk daripada orang yang mengambil iktibar, nah, dengan ibrah. Ibrah itu dengan contoh. Napa contohnya tadi? Ulama-ulama besar haja, wali-wali Allah, tetap mereka itu tawadhu hatinya. Nah, dan lagi yang dukacita dengan menyungguhkan arti dukacita tu kita ni yang kada jelas lagi nih, masuk surga kah, masuk neraka kah nih. Nah, maka kita tu handaknya menyungguhkan akan tempat ketakutan yang diberi taufik bagi membaikkan akan dia. Artinya menyungguh-nyungguhi menjaga hati. Karena hati ini yang dinilai Tuhan. Nah, yang dinilai Tuhan itu hati. Kada usah. Nah, dengan sebaik-baiknya, jadi membaikkan dia, dia hati maksudnya. Dengan sebaik-baik tilik, artinya dengan sebaik-baik maharagu, dilihati hatiku ini nah, niat, apa niatku ni Allah kah, kada kah? Pandangan, apa yang dipandang kebaikan Tuhan kah, kada kah? Bahwasanya ia Allah adalah Tuhan yang Arhamur Rahimin. Nah, jadi itu doa Imam Ghazali. Maka jar sidin, jika engkau kata bahwasanya pekerjaan hati ini yaitu hanya sangatlah cita, artinya itu sangat penting. Tulis di bawah, cita itu penting maksudnya. Jadi urusan hati ini sangat, bila inya hatinya buruk, lalu buruk ai ibadah-ibadahnya, lalu kada diterima Tuhan. Maka kabarkan akan daku daripada makna yang membaikkan akan dia. Jadi ujar sidin, sidin model kaya meminta, sidin jua menjawabnya, maksudnya kita nih. Maka kabarkan kepada kami, kepadaku, apa makna atau apa cara yang benar untuk membaikkan hati itu dan yang menegahkan akan dia daripada kebinasaan. Yang minta tahu nih kami apa cara supaya hati itu baik dan menegahkan daripada kebinasaan yang melintang akan dia. Arti melintang tuh yang menimpa akan hati ini nih. Jadi setiap hati orang tuh bisa aja binasa. Maka bila sudah hati binasa, seluruhnya jadi umpat binasa jua. Nah, juga jika dibinasakannya, jar sidin, maka kaya apa caranya? Mudah-mudahan bahwasanya diberi taufik, jar sidin, bagi kami dan kamu dengan ijtihad, arti ijtihad itu bersungguh-sungguh di dalam mengerjakan yang demikian itu. Nah, ini tuh pertanyaannya. Maka dijawab oleh Imam Ghazali, ketahui olehmu bahwasanya pencarian makna ini sangatlah panjang. Maksudnya bujur-bujur memahami kaya apa supaya caranya yang bujur supaya hati selamat itu sangat panjang jar sidin sebenarnya memahaminya. Mun kada sungguh-sungguh, ya handap kena berpikir. Nah, sangat panjang bicaranya, kada setumat. Urusan hati ini kada tuntung sehari. Nah, tiada menanggung oleh kitab ini. Nah, kada mencukupi membahas masalah hati, penyakit-penyakitnya. Nah, ubat-ubat yang sagan hati supaya sehat, itu kitab ini kada cukup jar sidin membahas nih tuh. Jar Imam Ghazali nih. Dan sesungguhnya adalah ulama akhirat, mereka itu menyungguh-nyungguhkan dengan mengeluarkan yang demikian itu. Artinya sampai buhan ulama akhirat nih mengarang kitab yang banyak, arti mengeluarkan tuh membahas masalah hati ini nih. Dan mereka mengarangkan kitab pada bicaranya akan faidah. Nah, sampai-sampai kitab nintu disusun judulnya kitab anu, kitab anu, urusan hati aja tuh berataan. Urusan tasawuf yang dibahas supaya hati kita selamat, tiada lainnya. Nah, hampir-hampir makanya kaya kitab lagi orang Banjar kita nih ya kalau. Nah, di mana-mana urusan tasawuf yang dipelajari. Di ujung-ujung sana urusan tasawuf, memang itu yang diutamakan. Nah, setelah tauhid dan fikih. Tauhidnya nintu, tauhid tu kada perlu belawas-lawas. Nah, cukup belajar sifat 20, mengerti, ikhlas, kayapa supaya niatnya bujur beribadah, supaya pandangannya bujur lawan Tuhan, cukup ai sudah. Kada usah terlalu betinggi-tinggi, kena sehalusi lalu jadi kulit gigi kena. Nah, fikih pun kaya itu jua, yang mana sekadar kita batasnya soh beribadah, cukup ai sudah. Nah, yang lain pada itu pang kada usah, yang khilafiyah-khilafiyah menurut pendapat ulama kada usah, nintu kada digawi jua nintu. Nah, tasawuf nini maka am sampai ka mati kita disuruh mempelajari karena ilmu iman, ilmu hati, menjaga hati ini nih selama hayat dikandung lintuhut. Jadi tasawuf ini kada baampihan. Jadi banyak orang salah paham, oh, tasawuf ja tarus ja. Aina dasar kaya itu. Nah, tasawuf ini ujar Syekh Abdul Somad Palembang dalam kitab Sairus Salikin itu kada batatamatan. Sebagaimana iman pun dijaga kada baampihan. Sebab hati ini tuh Dalamnya ada iman. Iman itu meningkat bisa, menurun bisa. Nah, maka kaya apa supaya iman standar? Itu ilmunya ilmu tasawuf. Nah, urang nih tauhidnya cugat lawan Tuhan, bujur sudah tauhid, belum tentu imannya kena terus kuat, belum tentu. Kalau kada dipelihara hatinya. Nah, maka tasawuf ini ilmu adab lawan Tuhan jar kita. Nah, banyak orang yang bertauhid tapi kada beadab lawan Tuhan. Mantangan saraba Allah Ta'ala nih, lalu betilanjang keluar rumah. Kada beadab nih. Contohnya nih, mantangan Allah Ta'ala tuh, pain apa, kamana haja kawa bahadap, di situ Allah Ta'ala. Kan tauhid kan kaya itu. Lalu sambahyang membelakangi kiblat. Nah, ini kan kada pintar ngarannya. Nah, kada beadab jar kita. Jadi walaupun kamana haja kita bahadap di situ nampak kisah Tuhan, tetap sembahyang tu menghadap kiblat. Tetap menutup aurat. Ini ngarannya adab jar kita. Jadi hati-hati kalau bertauhid haja, kada bertasawuf, iya inya kada beadab akhirnya lawan Tuhan. Maka jar sidin ini adalah perkara yang sangat banyak dan faedahnya itu pun tiada lainnya. Dan bahwasanya telah menyebut mereka itu para ulama akan barang yang berkehendak kepadanya daripada yang demikian itu. Nah, jadi perkara-perkara urusan hati ini nih, penyakitnya nih, itu di kitab-kitab yang ganal-ganal ditulis seumpama 70 perkara yang kapujian dan lalawanannya, yaitu yang tercela, pula yang kecelaan dan kejahatan seumpamanya di sana daripada af'alnya dan perjalanannya yang wajib dan yang mahdzur. Nah, arti wajib tu wajib kita ada di hati perkara itu, dan mahdzur yang dilarang yang ada di hati. Nah, jadi dalam kitab nang kaya kitab Ihya Ulumuddin, kitab yang ganal-ganal, itu sebenarnya kalau diperinci dibahas penyakit hati dan amun lawanannya kan sifat terpuji. Nah, yang kada bagusnya sifat tercela. Yang berlawanan terus tuh. Misalnya hiri, apa lawanannya ada lo kok. Jadi perkara yang dibahas di hati ini menurut di kitab yang ganal-ganal tuh ada 70 perkara. Kini aja nah, penyakit hati 70 perkara. Setiap satu penyakit ada lawanannya. Napa nintu? Berarti sifat terpuji ngarannya. Berarti kalau penyakit hatinya 70, berarti sifat terpujinya pun 70. Kan lawanannya nih. Nah, kita ingat berapa hanyar? Kalau di kitab, kalaunya di kitab Penawar Bagi Hati kan 10 aja. Nah, padahal 70 tuh. Banyak kita yang kada tahu tuh, jangan-jangan kita menganggap itu baik-baik padahal penyakit hati karena kada tahu. Nah, cuma di kitab di sini karena tipis kada kubahas ujar Imam Ghazali yang 70 nintu. Nah, kada dibahas sidin. Jar sidin bahwa 70 nintu dibahas di kitab-kitab yang ganal. Dan umpama yang demikian itu pada segala tafsilnya itu mau diperinci lah. Dan demi umurku, ujar Imam Ghazali, bahwasanya orang yang dapat taufik, orang tu asal Tuhan menolongi, pastilah inya mencita-cita ia akan pekerjaan agama. Nah, asal orang tu ditulungi Tuhan, tentu inya memikirakan agamanya dan menjaga ia daripada tidur lalainya. Kan manusia ni lalai asalnya. Cuma munnya diberi taufik, lalu inya memperhatiakan. Maka menilik ia bagi dirinya. Artinya mawas diri jar kita, ujar orang Jawa tu mawas diri. Lalu inya melihati lawan dirinya, kesalahan-kesalahannya dilihatinya. Maka tiada ada pada menghasilkan sekalian yang demikian itu, kita tu mun handak bujur-bujur membaiki diri, kada kawa kada, kada kawa bujur, dan kada kawa mengamalkan akan dia itu. Kenapa? Karena sangat banyaknya atasnya. Nah, tapi mun Allah beri taufik akan dia, jadi mudahlah atasnya apabila diberi taufik oleh Allah Ta'ala akan dia. Nah, itu. Itu ada kalimat yang kada tertulis, makanya ulun sambat nintu. Nah, tulisannya kadada, bacaannya ada, nah itu. Jadi memang banyak, tapi mun Tuhan beri taufik jadi mudahlah akan dia. Nah, maka kata muallif radhiyallahu anhu, jar Imam Ghazali, maka yang kami handak sebutkan di dalam kitab ini, kitab yang kita ikuti ini, cuma beberapa usul, cuma beberapa yang pokok-pokoknya aja yang sangat memberi manfaat dengan dia akan orang yang mubtadi, yang hanyar belajar nih, dan orang yang muntahi, nah, orang yang sudah lawas belajar sama. Orang di awal dan orang di akhir tetap harus mengerti yang ini, yang usul ini nih. Usul ini yang paling pokok. Dan orang yang qawi, orang yang kuat pemahamannya, dan orang yang dhaif, lemah pemahamannya sama. Kenapa? Karena ini sidin ringkas. Maka kami tilik pada usulnya saja yang tak dapat tiada daripada menyebutkan akan dia. Jadi usul ini artinya pokok-pokoknya aja. Kada kawa kada jar sidin, siapa kah orangnya wajib memahami ini untuk membaiki hatinya. Nah, pada mengubatkan hati. Nah, jadi kena sidin membahas usul-usulnya aja, pokok-pokoknya aja supaya hati nintu terobati. Amun yang dibahas panjang sini 70 perkara hati ini nih, dan nintu kada dibahas di sini ke-70-nya, cuma pokok-pokoknya aja. Dan yang hajat kepadanya. Nah, artinya ini yang sangat perlu aja nih, yaitu barang yang menjatuhkan akan dia. Nah, artinya kada kawa kada, bila inya kada paham lawan perkara yang sedikit ini nih, nah maka hatinya rusak bisa. Dan tiada terkaya daripadanya. Kita kada kawa kada memerlukan perkara yang sedikit ini nih. Walaupun sedikit kita wajib tahu. Nah, sekali-kali kalakuan ibadat. Jadi ibadat kita bila inya kada paham lawan yang sedikit yang hendak sidin jelaskan ini, maka ibadah kita bisa ditolak oleh Tuhan. Nah, maka kami perdapati jar sidin karingkasannya itu hanya empat perkara. Nah, 70 jadi empat. Jadi bila empat ini kena paham banar, mengerti banar, nah, maka insya Allah kita selamat dari yang 70 nintu. 70 penyakit tuh nah. Nah, ini sudah dipikirakan banar sudah oleh Imam Ghazali ini. Sebab 70 tuh kita kaya apa kah kebanyakan ya lah. Nah, lalu sidin cari, sidin pahami, nah dapat ilham sidin berdasarkan hadis-hadis, berdasarkan Al-Quran, lalu sidin berkesimpulan bahwa empat perkara aja sidin, nah, bila kawa menghindari yang empat ini, nyawa selamat dari yang 70 nintu. Dan yaitu yang membinasakan bagi segala abidin, orang-orang ahli ibadah, bila kada tahu yang empat ini, inya binasa ibadahnya. Dan afat, artinya penyakit bagi orang yang mujtahidin, yang bersungguh-sungguh dalam beribadah menuju Allah, mun kada tahu yang empat ini, maka inya cagar celaka. Nah, munnya paham yang empat ini, makanya selamat dari yang 70. Dan yaitu beberapa fitnah hati. Jadi orang kada paham yang empat ini kena hatinya tapitnah terus dan bala bagi nafsu, bagi diri jar kita. Beribadah aja orang ini tapi dapat bala hatinya tadi. Nah, yang menegahkan daripada diterimanya amal dan menjahatkan dan membinasakan akan dirinya di akhirat. Nah, itu maksudnya. Dan bermula empat pada perbetulannya itu. Nah, jadi kena ada lalawanannya. Bila inya yang jahatnya empat, berarti yang baiknya empat lalawanannya. Yaitu mendirikan ibadah dan beratur taat. Nah, jadi bila inya ada lalawanannya yang baik-baik itu, kawa inya mendirikan ibadah dan mengatur ketaatan lawan Tuhan dan membaikakan akan hati. Nah, titik di situ. Maka jar sidin yang membinasakan yaitu yang empat perkara itu satu. Yang membinasakan hati ini. Yang empat perkara itu napa-napa? Satu. Nah, itu ada maksudnya alif mim lam. Amalun. Alif mim lam. Itu nomor satu tuh beri garis bawah, tuh beri nomor satu. Kan empat nih. Nah, amalun. Lain ain nah, kalau ain amal tuh baamal. Ini alif mim lam. Napa ngaran amal nintu? Amalun nintu yakni panjangnya cita-cita. Nah, itu panjangnya tertinggal. Panjangnya cita-cita. Satu dulu, kena dibahas sidin. Jadi panjang cita-cita nintu tamasuk penyakit hati. Arti cita-cita rasa lawas hidup. Nah, kita tuh lah menganggap bahwa aku masih hidup isuk, itu sudah berdosa lawan Tuhan, sudah kada beadab lawan Tuhan. Termasuk panjang cita-cita. Nah, cuma para ulama menyusun lah. Jadi termasuk panjang cita-cita nintu bila melebihi daripada setahun ini. Inya menganggap aku tahun kaina hidup, nah itu sudah panjang cita-cita. Kalau inya menganggap barangkali aku ni paling setahun ni pang saku meninggal dunia am jar. Nah, itu kan menganggap handap ngarannya cita-cita nih. Nah, paling setahun lagi nih jar, gitu. Nah, itu sakurang-kurangnya supaya kita dianggap mahandapi lawan angan-angan. Kalau melebihi, kayaknya aku 5 tahun kaina aja handak mencalon ya misal. Nah, kan panjang banar 5 tahun nih. Ini orang panjang angan-angan sudah berdosa nih lawan Tuhan. Nah, jadi kada boleh melewati setahun. Nah, yang bagus ini bisa aja aku bulan ini meninggal dunia. Nah, makin baparak, makin bahandap tuh, makin afdal. Paling minggu ini saku aku hidup. Nah, bagi bagus lagi ini nih. Bagus lagi. Perasaan rasa hidup tuh paling seminggu ini saku aja kita. Bagus lagi tuh. Ini dasar hati nih. Nah, kalau melebihi perasaan hidup melebihi setahun ini, itu sudah penyakit. Nah, paling saku sehari aku nih, umur aku nih, jar lagi. Ah, bagus lagi tuh. Nah, bagus lagi tuh. Bisa kada sempat aku menemui malam saku nih. Nah, caka ibarat malam tuh. Paling malam ini lagi aku nih isuk. Isuk bisa kada sempat saku aku. Nah, ini bagus lagi. Nah, ada jua orang yang beranggapan paling sejam lagi saku umurku, bagus lagi ini nih. Handap lagi nih. Nah, ada jua yang lebih handap dari itu. Ketika inya menarik napas, inya menganggap kada sangka kada kawa mengeluarkan. Ketika inya mengeluarkan napas, inya menganggap kada kawa lagi memasukakan. Oh. Ini bagus banar lagi, tapi ini kada kawa kita ini, kita buhan wali aja nih tuh. Nah, mun kita ini ambil yang paling apa jar, minimal aja. Jangan sampai kita habisi angan-angan rasa hidup melebihi dari setahun. Supaya napa? Nah, sudah dibahas sidin itu. Itu satu dulu. Jadi siapakah, siapakah, laki-laki, bini-bini, tuha, anum, alim, kada alim kah? Bila inya menyangka bahwa inya masih hidup tahun kaina, ini sudah panjang cita-cita dan itu adalah penyakit. Nah, maka dasarlah pian. Nah, seandainya kita nih lah diberitahu oleh Allah Ta'ala, misalnya timbul malaikat baarak lawan pengumuman spanduk nih. Malaikat muncul sana sebuting mengikuti, muncul sana sikung malaikat manduk. Oh, jar ngaran si Adul bin Ahmad isuk meninggal dunia, ya bisa. Ada tuh pengumumannya tuh. Si Adul bin Ahmad yang berdiam di mana? Yang parak Masjid Al-Hijrah, yang pas parak banar yang halamannya basampuk lawan masigit, ya misal. Tulisan pengumumannya tuh, isuk meninggal dunia, ya. Tahu kita tuh, uma tuh. Heh, nyata sudah bisa kada bemakanan sama orang tuh. Makan kada apa kada, satu dikisah, pokoknya beribadah aja tuh pang, bertaubat terus tuh pang. Isuk jangan mati pang. Nah, pasti kayak itu sikapnya. Kita ke pasaran zamannya, aku kada ke pasar, aku di rumah aja. Nah, oh, kada bemakanan tuh pang, pokoknya semenit sedetik aja kada terliwatkan dari beribadah. Sebab isuk jangan mati. Pasti nang kayak itu. Siapa-siapakah orangnya? Pasti bertobat. Anu, harta ikam aku beriakan berataan, urus sudah tahu kondisinya aku. Mobil sana pang, iya baik sudah seluruhnya. Aku sedekahkan berataan. Ini aku baju salambar aja nah. Yang baju di lemari banyak tuh aku sedekahkan, aku beriakan berataan. Bini berataan ambil aja situ berataan juga. Aku tahu dikisah aku. Aku beribadah aja tuh pang. No, astagfirullah, menggitir-gitir tuh. Isuk jangan mati pang. Seandainya kayak itu tuh, inilah yang dimaksud disuruh kita wajib hati ini berisi pendek angan-angan. Nah, kayak itu hasilnya orang pendek angan-angan. Tapi mun panjang angan-angan, rasa hidup masih lawas, padahal bisa jadi isuknya mati. Iya, kena menunda-nunda lawan kebaikan tuh. Dah kaina gin nuntut ilmu aja. Panjang waktu. Dah kaina gin dulu beramal baik karena merasa hidup lawas. Nah, jadi merasa hidup lawas ini termasuk penyakit hati. Batasannya ingat mana ujar para ulama, bila melebihi setahun nya menganggap masih hidup, itu sudah penyakit. Nah, kita ambil yang ringan beginilah. Amun ulama yang kaul keras itu sudah termasuk penyakit sudah. Nah, tapi kita mengambil ringan aja gin. Kada kawa kita menganggap aku saku hidup jua kah, isuk lih jarang kita tangali sedikit. Tahun kaina aja hidup jua kah kita ini kada kah? Nah, tahun kaina tuh nah. Itu ambilan yang lebih paling kurangnya. Nah, satu dulu kini yang hendak dibahas sidin yaitu masalah panjang angan-angan. Dan yang kedua yaitu hasad. Nah, ini pun termasuk dasar penyakit hati jua. Tulisi di bawah, di bari garis, tulisi nomor 2, hasad. Kan empat perkara nih. Ati hasad tu kena dibahas sidin satu persatu. Dan ketiga gupuh. Wah, gupuh tu artinya kita tergupuh-gupuh, yakni menuntut segera, handak balalakas ja kita. Itu pun penyakit jua. Handak balalakas. Handak balalakas akhirnya kada sah sembahyang. Batumaninah kada. Waladhdallin ja. Han. Jar urang waladhdallin. Kan kaitu lo. Nya handak balalakas waladhdallin. Adalah lin aja. Kada sah Fatihahnya, kada sah Fatihah, kada sah sembahyangnya. Handak balakalakas. Nah, jadi balakalakas itu penyakit jua nih. Bukan berarti kita balalambat, kada lah. Nya ada jua galoi banar, balalambat banar. Lain jua nih tuh. Nah, jadi Nabi nintu bila sembahyang apakah sidin ringkas saja sebenarnya, ringkas. Apalagi menjadi imam sidin ringkas. Nah, tapi bukan berarti yang balalambat kada, ringkas tapi sempurna. Nah, amun balalakas termasuk di sini tergopoh-gopoh, maksudnya menuntut segera, itu pun termasuk penyakit jua yang nomor tiga. Dan yang nomor empat takabur. Nah, takabur ini termasuk penyakit hati jua. Jadi ampat perkara ini yang paling utama banar. Bila ampat perkara ini kawa kita tanggulangi, maka yang 70 tu terhindar dari kita. Tapi bila yang salah satu dari ampat tu ada, banak pinaknya. Dan yang membaikkan akan hati lalawanannya yaitu ampat perkara jua. Nah, apa nintu? Nah, pendek cita-cita, lalawanan yang panjang cita-cita. Ya kalo? Nah, imbah tu pulang parlahan pada pekerjaan, lalawanan tergopoh-gopoh. Dan nasihat bagi makhluk, arti nasihat tulis menghendaki kebaikan kepada makhluk. Ini lalawanan dari sifat hasad. Urang hasad nintu lalawanannya adalah sifat, yaitu kita katuju urang tu dapat kebaikan. Termasuk nasihat tu, tulisi di bawah, menghendaki kebaikan bagi makhluk. Nah, ini lalawanan hasad ngarannya. Kita tu mun sudah bujur-bujur menghendaki urang tu baik barataan, kita kada mau hiri lawan urang siapa haja tu. Kita handak si anu dapat kebaikan, si anu dapat kebaikan, kada mau hiri kita. Nah, yang keempat, tawadu, lalawanan sifat takabur. Nah, dan khusyuk. Khusyuk. Khusyuk nintu lalawanan dari sifat tagasak-gasak tadi. Khusyuk tu tulis di bawah tenang di situ. Kan tagasak-gasak tadi kan bagasak-gasakan ja kita. Sambahyang, baibadah, subhanallah aja kada ketahuan lagi bacaan subhanallah, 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 subhanallah aja. Napa jua disasah? Perasaan asa bujur, urang samasigitan mendengar salah. Salah, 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 salah aja. Napa balakalakas, ya Allah? Maka kan disuruh tartil, jelas huruf per huruf didengar. Napa balakalakas, batuntung kenapa jua, paling berabah-rabah jua. Kada jelas jua gawiannya, subhanallah, bujur-bujur. Nah, ba tu aja kalau kalah sugura ya kalau. Kita kalau kalahnya sudah hilang tuh. Hukum tajwid nih, kan ada sugra, ada kubra kalau kalah ya Allah. Nah, sub. Nah, itu kan kalau kalah sugra. Mana ada bakal kalah kita nintu. Oh, subhanallah, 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 kalah aja berataan. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah aja. Nah. Allah Akbar aja, Allah kada ngalih ai bacaannya. Napa yang disasah? Gara-gara balakalakas. Oh, coba, coba jar sidin, tanang, tanang aja, tanang, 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 cuk, jar sidin. Tanang, cuk, jar kai di belakang. Tanang, cuk. Santai haja. Cuma jangan jua galoi lah. Galoi ngalih jua galoi. Subhanallah. Ya ma galoi banar tu kada tuntung nintu. Kita sadang-sadang haja. Nah. Nah, jadi khusyuk atau tenang lalawanannya tagasak-gasak tadi. Nah, itu kena dibahas sidin. Maka inilah usul ampat perkara ini nah, yang jahatnya, ampat perkara yang baiknya, inilah usul, artinya pondasi dasar untuk membaikakan hati. Nah, atau malah membinasakan akan hati. Dan faidah yang idar. Nah, idar itu artinya kada jauh-jauh, di situ aja perkaranya. Atasnya idaran. Artinya perkara hati ini kada jauh-jauh dari yang empat nintu. Bila empat perkara nintu yang baiknya ada di kita, nah bagus tuh. Bila yang lawanannya kada bagus, maka kada bagus juga. Nah, maka handaklah bungkan ijtihad. Nah, maksudnya maka bujur-bujur bungkan itu artinya bujur-bujur basungguh-sungguh kita baijtihad dan di dalam memeliharakan daripada segala kebinasaan ini dan mahasilakan bagi manakib. Manakib itu aturan yang baik. Nah, ini supaya memadai jar kita. Arti supaya memadai itu supaya kita tadi hatinya sihat, memadai jar kita. Nah, memadai. Nah, apa itu? Memadai belanja yang singkat, nah, lah, yang memadakan, yang mencukupkan. Arti belanja ini kita beribadah walaupun sedikit, singkat umur, tapi sah dan diterima. Itu maksudnya daripada babanyak-banyak tapi kada diterima. Biar dua rakaat ha, tapi diterima Tuhan. Umai, hah? Maka mun Tuhan membalas ya lawan surga. Padahal dua rakaat aja. Gara-gara ampat perkara yang baik tu ada di hati, kada ada hasad, kada bersifat takabur, betul pulang kada panjang angan-angan, imbah nintu pulang kada tergesa-gesa. Biar dua rakaat aja urang nintu dibalas Tuhan dengan surga. Tapi biar 100 rakaat, 1000 rakaat mun isinya takabur, ditolak Tuhan, itu maksudnya. Nah, dan tercapai. Nah, tercapai dengan maksud engkau. Napa itu tercapai? Maksud kita napa? Yaitu diterima amal ibadah. Insya Allah Ta'ala. Kaina jar sidin aku jelasakan satu persatu masalah nintu. Nah, cuma kita tahu dulu empat perkara nintu. Nah, pertama tadi, jangan panjang angan-angan. Nang kedua, jangan tergesa-gesa. Nang ketiga, jangan hasad. Nang keempat, jangan takabur. Insya Allah kita sambung. Wallahu a'lam. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.